Бу эфирге Саха сирэ информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин, үтүө киэһэннэн. Маҥнай биэрии сүрүн чаһыттан билсин. Ситэриилээх былаас ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуота салҕанар. Өлүөхүмэ оройуонугар бырабыылыстыба мунньаҕа түөрт бөлөҕүнэн ыытыллар. Горнайдааҕы нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин кэлим киинигэр түөрдөн үлэһит 60-ча ытык кырдьаҕаһы көрөр-истэр. Бу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ. Улуу Кыайыы 80 сылыгар анаммыт Кыайыы знамята бүгүн Үөһээ Бүлүү улууһуттан Ньурба улууһугар тиийдэ. Аксентий Мординов аатынан Таатта лицейигэр иккис сылын Анастасия Слепцова аатынан аһаҕас олимпиада алын кылаас үөрэнээччилэригэр үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Былатыан Ойуунскай аатынан Саха театрын сыанатыгар «Матера бырастыы» спектакль премьерата буолуоҕа. Спектакльгэ бэлэмнэнии хайдах бара турарын биһиги устар бөлөхпүт билистэ. Ил Дархан Айсен Николаев Саха сирин сайдыытын корпорацията регион креативнай экономикатын бөҕөргөтүүгэ улахан кылааттааҕын бэлиэтээтэ. Ол курдук республика салайааччыта тустаах тэрилтэ ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуоттуур мунньаҕы ыытта. Тэрээһиҥҥэ корпорация уонна республика бырабыыталыстыбата тустаах кылааты бөҕөргөтөн итиэннэ чопчу миэрэни быһаарынан бииргэ үлэлиэхтээҕин ыйда. Маны тэҥэ Ил Дархан дойду президенин сорудаҕынан кыра нэһилиэнньэлээх пууннарга Экстра Синема компания оҥорор киинэ саалаларын арыйан үлэлэтэр суолталааҕын бэлиэтээтэ. 2024 сыллаах капитальнай өрөмүөн өҥөтүн иһин 103 мөлүйүөнтэн тахса суммаҕа 5 тыһыынча кэриҥэ киһиэхэ төлөбүрү толуйдулар. Ол курдук төлөбүр иһин анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын дьиэ кэргэнигэр итиэннэ үлэтэ суох соҕотох олорор 70 саастаах дьоҥҥо 50%-наах, онтон 80 саастаах соҕотох олорооччуларга 100%-наах толуйуу көрүллэр. Маны тэҥэ элбэх оҕолоох ыалларга 30%-наах компенсация ананар. Бэлиэтээн эттэххэ, былырыын 254 элбэх квартиралаах дьиэҕэ капитальнай өрөмүөн ыытыллыбыта, онтон быйыл 230 дьиэҕэ үлэ былааннанар. Олунньу 18 күнүттэн Өлүөхүмэ оройуонугар үөрэх уонна билим министрэ Нюргуна Соколова салайааччылаах бырабыыталыстыба отчуота түөрт бөлөҕүнэн ыытыллар. Олохтоохтор сүрүннээн доруобуйа харыстабылын тула итиэннэ сибээс уонна социальнай суолталаах объектары тутуу туһунан ыйыталастылар. Олохтоохтор урукку отчуокка туруоруллубут этиилэр быһаарыллан олоххо киирэллэрин бэлиэтээтилэр. Ол курдук Заречнай бөһүөлэгэр өр тутуллубут оскуола үлэтэ түмүктэнэн балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри үлэҕэ киириэхтээх. Сүрүн боппуруостара бу саныахтаах өттүтүнэн этэр буоллахпытынан, бу детсадтар уонна оскуолалар тутуллуулар буолаллар. Сибээс качествота кэлин кэмнэргэ манна ВОЛС киирэн, оттон интернет баар буолбут, ол гынан баран сорох нэһилиэктэргэ мобильный сотовай связь суоҕа биллэр. Ол өттүтүгэр оттон бу эппипитигэр эппипитин биэрбиппит курдук, ити өттүтүгэр үлэ саҕаланан бара турар. Манна нэһилиэктэр уонна депутаттар поддержкаларынан бу тэрилтэлэр киирэннэр сотовай сибээһи киллэрэ туруохтара. Бу күннэргэ Амма улууһун тыа хаһаайыстыбатын салалтата кыстык боппуруостарынан хаһаайыстыбалары кэрийдилэр. Сайын кураан, күһүн ардахтаах буолан, от аанньа үүммэккэ дьон кыстыкка хайдах бэлэмнээх киирбитин билистилэр. Ааспыт сайын Амма улууһун үрдүнэн 83% от оттоммута, кур оту кытта холбоон бу көрдөрүү 85%-ҥа тиийбитэ. Күн бүгүн улуус 45%, ол эбэтэр 10 тыһыынча тонна от хаһаастаах. Ону таһынан мобильнай этэрээттэр оттообут отторо уонна эбии 1,5 тыһыынча тонна оту атыылаһан олороллор. Улуус сүөһү аһылыгын бэйэтэ бэлэмниир, ол хаһааһа толору баар буолан кыстыгы этэҥҥэ аһардар соруктаахтар. Билигин биирдиилээн хаһаайыстыбаларга отторо тиийбэт, онон дьон санаатын, туруорсуутун истэн тустаах көмө оҥоһуллара күүтүллэр. Быйыл биһиги улууспутугар сүөһүбүт ахсаана аччаата, ону кэнники инники сылларга ону эбэр туһуруллуохпут дьаһаныыбыт. Уонуттан бэһэ биһи биир ол эмискэ сынньаммыт эдэр олох Пестреп диэн куораттан тахсыбыт эдэр оҕону көрүстүбүт, оттон үлэһити. Кини буоллаҕына бэйэтэ хаҕалаан билигин дьон сүөһүн көрөн олорор эбит. Ону биһи баҕалаахпыт аны хайын дьоннортон ыламмыт ниирэ биэрээри баҕалаахпыт сөп. Баан бастаан сүөлэниэхтэр наада буолла дии. Onun баҕар итинник буоллаҕына ыччаттарбыт үлии тахсыахтара диэн баҕа санаалаахпыт. Горнайдааҕы нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин кэлим киинэ аҕам саастаахтарга болҕомто тэтимин ыһыктыбат. Күн бүгүн 60-ча ытык кырдьаҕас көрүүтүгэр харайыытыгар 39 социальнай үлэһит күннэтэ үлэлиир. Сиһилии бу туһунан Михаил Мордовской сюжетыгар. Горнай улууһугар 27 тыыл бэтэрээнэ, 127 сэрии кэмин оҕолоро олороллор. 92 сааһыгар сылдьар Ульяна Дьяконова былырыын атаҕын тоһутуоҕуттан социальнай үлэһиккэ наадыйбыт. Билигин Анисия Романова үтүө майгытынан, Амарах санаатынан Ульяна Николаевна күннээҕи түбүктэрин үөрэ-көтө таарарыгар бастыҥ доҕоро. Аасы кэлэн миэ улаханнык көмөлөһөр. Онон манан дьарыктыыр. Уруһуйдуубут, кырааскалыыбыт, ол бутуллары таайабыт, кинигэ да ааҕабыт, ону-маны кэпсэтэбит. Ол барыта үчүгэй буоллаҕа дии миэхэ. Ытар, таах ытар киһиэхэ. Маннык түгэҥҥэ социальнай үлэһит кырдьаҕастары өйдүүр-өйүүр психолог буолар. Анисия Баласьевна бэйэтэ толкуйдаан, араас дьарыктары ыытар. Бу рисование по точкам для взрослых диэни бу горпечать туохтартан куоракка дьаммын булабын. Бэйэм буламмын аҕаламмын холобура уруһуйдатабын. Бу манна була точканнан уруһуйдууллар. Бу курдук холобура бииртэн хаска баҕар диэри уруһуйдуубут. Бу точкатын бартын бэйэтэ чертии гынарбыт. Ахсаанын ааҕан олорон олох туохтуур чертии гынар уонна иккиэн көмөлөөммүт манна көмнөҕүнэн кырааскалыахха иккиэн диэммит иккиэн олороммут кырааскалыыбыт. Социальнай үлэһит диэн идэ эрэ буолбатах. Бу анал. Айталина Олесова, хараҕынан көрбөт Тамара Семеновалыын сууналлар-тарааналлар, радио истэллэр, ас да астаналлар, эт-сиин хамсаныытын да оҥороллор. Бу илиитин атаҕын хамсатабыт. Оны бу маннык кын диэн илиитин бэйэбит көрдөрөн биэрэбит илиитин хамсатаммыт. Оны кини үтүктэн уже били хайыр үөрэн өйдөөн ол тугу занятиены оҥорон киирэн барар. Айталина Олесова, Анисия Романова курдук кырдьаҕастары кытта истиҥник иһирэхтик кэпсэтэр. Үлэһиттэр улуус хас нэһилиэгин аайы бааллар. Үчүгэй хайаһаамай буоллаҕа дьон интиэтэ суох киһи атааһа буоллахпыт дии. Мен холобур хараам олох көрбөт, 2008 сылтан ола буолбута, маар дийтан. Онон ол аны социальный үлэһиттерим оттон продуктабын ааҕалаллар, туох холодильникка туох баарынан көрөн ааҕалаллар. Уонна сиделкам диэн көрүлүбүтэ. Ол сиделкам халтырда кэлэн аспын астыыр, хайыр, уонна те ваннаҕа хууннарар, туох баар үлэ баарын ону көрөллөр. Онон көмүс саастаах дьоммутугар Горнайдааҕы нэһилиэнньэ социальнай көмүскэлин кэлим киинэ ураты сыһыаны олохтоон, ытык кырдьаҕастарбыт, инбэлииттэрбит олус көхтөөхтүк олороллор. Бу уһун үйэлэнии мэктиэтэ буоларын умнубаппыт. Михаил Михута, Иван Слепцов, Горнай. Ил Дархан Айсен Николаев уурааҕынан Улуу Кыайыы 80 сылыгар анаммыт Кыайыы знамята эстафета бүгүн Үөһээ Бүлүү улууһуттан Ньурба улууһугар күөрэччи көтөҕүллэн тиийдэ. Сиһилии бу туһунан кэлэр материалга. Ньурба улууһун Түүкээн үрэҕин кытылыгар икки улуус делегациялара баһылыктарынаан историяҕа ытыктабыл, эйэ туһугар турууласпыт дьоммутугар махтал бэлиэтин, Кыайыы знамятын границаҕа бэристилэр. Ньурба улууһа Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө республикатааҕы эстафетаҕа 17 улууһунан буолар. Сүрдээх үчүгэйдик Үөһээ Бүлүүттэн аҕалан туттардылар. Онно биһи били нэһилиэктэрбитин бу знамяны туппутунан кэрийэ барабыт. Ото билиҥҥи кэм төһө да ыарахан кэмҥэ биһиги билиҥҥи көлүөнэ ыччаттарыгар сүрдээх улахан эппиэтинэс. Ол курдук оттон историяны хайдах баарынан буойуттарбыт ааттарын бу үүнэр көлүөнэҕэ кэнэҕэс кэлэр ыччакка сөптөөхтүк тириэрдэр биһи ытык иэспит буолар. Ньурба оройуонугар Кыайыы знамятын былааҕын эстафетатын көрсүү Үөдэй нэһилиэгиттэн саҕаланна. Манна ыаллыы сытар Хаҥалас, Акана, Түмүк нэһилиэктэрин делегациялара уонна олохтоохтор тоҕуоруһа муһуннулар. Ытык бэлиэни көрсүү өрөгөйүн биир бастакыннан билэр чиэскэ тигистилэр. Түөрт нэһилиэк буоламмыт Кыайыы знамятын көрсөөрүбүт отто бэлэмнэнэммит түүннэр күнүстэр үлэ бөҕө буоллубут. Оскуолабытын симээтибит. Оҕолор, оскуола оҕолоро, учууталлар нэһилиэк дьоно бары кыттыстылар уонна манна отто көрүөххүт эһиги. Үөдэй нэһилиэгиттэн сэриигэ кыттыспыт бары дьоннорбутун кинилэргэ аналлаах быыстапка, хаартысканан да баар, атын даҕаны материаллар барыта манна көстөн тураллар. Үөдэй нэһилиэгэр Кыайыы знамятын көрсүү биир эмиэ долгутуулаах түгэнинэн Кыайыы сулуһа акция бэлиэтин оҕолор тутан киириилэрэ буолла. Бу акцияҕа нэһилиэк оҕолоро төрөппүттэринээн биэс салаалаах сулус бичиэнньэлэри үс күн устата астаабыттар. Барыта 80 хаа бичиэнньэ бэлэмнэммит. Бу биһиги оҕолор сулустаах печенье оҥордубут. Ону бу, бу сулустаах печеньени атыыламмакка чыыламмыт СВО-ҕа ыытабыт. Аҕыс уон сыл анараа өттүгэр советскай норуот кини албан ааттаах Кыһыл Армията фашистскай Германияны бүтэһиктээхтик үлтүрүппүтэ. Рейхстаг үрдүгэр знамя кыһыл былааҕа күөрэйбитэ. Кыайыы знамята бүгүҥҥэттэн хас да нэһилиэктэринэн сылдьыа, сарсын Ньурба куоратыгар улахан көрсүһүү тэриллиэ. Ньурба улууһугар барыта үс күн устата күөрэччи көтөҕүллүө. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Аксентий Мординов аатынан Таатта лицейигэр иккис сылын РСФСР үөрэҕин туйгуна, олохтон күрэниэр диэри 25 сылтан ордук Дьохсоҕон оскуолатыгар алын сүһүөх кылаас учууталынан үлэлээбит Анастасия Слепцова аатынан аһаҕас олимпиада ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ үһүс уонна төрдүс кылаас оҕолоро кытыннылар. Сиһилии бу туһунан Жанна Бурмистрова кэпсиир. Тоҕус көлүөнэ үөрэнээччини ааҕарга, суруйарга үөрэппитин ааһан, маҥнайгы учуутал бастыҥ уонна үтүө өйдөбүлүн хаалларбыт Анастасия Михайловна үгүс оҕо, ол иһигэр мин эмиэ, таптыыр, сүгүрүйэр учууталбыт. Кини хас биирдии оҕоҕо ирдэбиллээх сыһыана, көмүс уруоктара, иҥэрбит чиҥ билиитэ олоххо олук буолбут, аартык тэлбит сүҥкэн дьолбут. Мин бэйэм ийэбэр, биэхэ бэйэбэр ийэбэр үөрэнэр дьол тосхойбута. Наһаа күүстээх ирдэбили миэхэ туруорар төһөп. Ол иһин олох кыра эрдэхпиттэн тугу барытын кэмигэр оҥоруохтаахпын, бүтэриэхтээхпин, ийэбитин түһэн биэриэх охтаахпыт, учууталлар оҕолоро оннук буолуохтаахтар, туохха барытыгар инники буолуохтаахтар диэн биһиэхэ учууталлар оҕолоругар барыбытыгар оннук даҕаны эппиэтинэс үөскээн ырыттаҕа дьэ ровно ити кэмҥэ. 11 нэһилиэктэн кэлбит 96 кыттааччы үһүс-төрдүс кылаастар диэн арахсан иккилии буолан хамаанданан үлэлээтилэр. Бэриллибит балтараа чаас устата оскуолалар бастыҥнара бары предметкэ билиилэрин тургуттулар, туох баар толкуйдуур, тобулар дьоҕурдарын туһанан буһа-хата сорудахтары толордулар. Оҕо дэгиттэр буолуохтаах. Оҕо бары өттүнэн барытынан толкуйдуохтаах. Кини буолла математика буоллун, русский язык буоллун. То самое главное ааҕыы. Ааҕыыга олох үчүгэйдик нууччалыы эттэххэ кырдьык смысловое чтение диэнинэн хайыр оҕо бу олимпиадаҕа олох туох баар өттүнэн барытынан тахсан кэлэр. Олимпиадниктар бары даҕаны харахтара чаҕылыһан, арай саҥаларын тамаҕыттан иһиттэххэ, сорудахтары ыарырҕаппат курдук кэпсиир чобуо дьон буолан биэрдилэр. Маннык наһаа маннык эппиэт күөҕэртии түгүллүү түҥэтии барда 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 на логика барда. Логикаҕа хатта хаттаатаххына эрэ эппиэтин тахсан сөп. Тоҕо манна киирбиппин диэн. Мин бэһэҕэ Олимпиадаҕа кыттыбытым. Тиэкинэн ааҕан үлэлиигин. Ол иһин бастакы миэстэ буолан баран манна кэллим. Анастасия Михайловна үөрэнээччитэ 17 сылын Даайа Амматыгар алын сүһүөх кылаас учууталынан үлэлиир Алена Витальевна бэлэмнээн аҕалбыт оҕото Айсена уу сахалыы куттааҕынан ымманытта. Биэскэ үөрэнэбин уонна үчүгэйдик ааҕабын, сахалыы саҥарабын. Элбэх заданиены оҥордубут. Бастыҥтан бастыҥнарынан үһүс кылаастарга лицей оҕолоро Вилия Боппосова, Сахаян Гуринов, онтон төрдүстэригэ Туора Күөл үөрэнээччилэрэ Нарыйаана Аянитова уонна Аяна Кононова буоллулар. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Таатта. Үөрэх хаачыстыбатын тупсарыыга методика турнира диэн күрэхтэһии элбэҕи биэрэр. Тохсус төгүлүн ыытыллар куонкурус быйылгы уратытынан учууталлар хамаанданан арахсан кытыннылар. Екатерина Мосова салгыыр. Сүгэ хоппотоҕун сүбэ кыайар диэн маны эттэхтэрэ. Саҥа тиэмэ долоҕойго хатанарын, мэйиигэ иҥэрин туһугар уһуйааччы суос-соҕотоҕун буолбакка, учууталлар куолаан түһүнэллэр. Быйыл улуустарга бастаабыт 11 хамаандаттан сэттэтэ талыллан Дьокуускайга күрэхтэһэр. Аҕас дьарык Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар ыытылла турар бэһис кылаас үөрэнээччилэригэр Чурапчы улууһун Сылаҥ орто оскуолатын ситис хамаандата тиэмэни быһаарар. Бүгүн оҕолорго кинилэр хайдах куйуурдуур туһунан кэпсииллэр. Куйууру маҥкыны харахтаан көрбөтөх оҕолорго Чурапчы учууталлара маһынан оҥорон аҕалан дьарыкка оонньоттулар. Түөрэйтэн турар куйуур уонна буллаҕына бу сачок диэн буолар. Бу сачогунан тутар. Онтон түөрэйин булан маннык тутуохтаах. Холобура балыктарбытын эмиэ Андрей Петрович Макаровка оҥотторбуппут. Үөрэнээччилэр быччыыка балыгы куйуурдаан хаптарбыттарын таһынан өссө собону хатырыктаатылар. Кутуругу держи. Бүгүн аһаҕас көрсүһүүлэр дьарыктар, онтон бэҕэһээ учууталлар сонун барылларын көмүскээн долгуйбуттара. Ньурба улууһун продвижение хамаандата дьоҕус оскуоланы сайыннарыыга маннык көрүүлээхтэр. Бу исследовательскай хайысхалаах чинчийэр үлэлэргэ хайааһын, угуйааһын буолар. Иккиһинэн буоллаҕына атын оскуолалары кытары опыт атастааһынынан, уонна үсүһүнэн оскуола иһигэр кинигэни ууран миэстэлэри оҥорооһун. Методика турнира онон үс түһүмэҕинэн баран кыайбыт учууталлар Россияҕа илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Федеральнай таһыммытыгар икки сылга биирдэ буоларын быһыытынан бу иннинээҕи күрэхпит 2023 сыллаахха год педагога и наставника буолбута. Үллэрэ аһылгаттан бу Нерюнгри командата барбыта уонна буллаҕына Суотту оскуолатын командата чиэстээхтик көмүскээбиттэр. Улахан түһүлгэҕэ уһаарыллыбыт Суотту орто оскуолатын учууталлара күрэхтэһиини сыаналастылар уонна сүбэлэрин үллэһиннилэр. Атын регионнар, мин көрдөхпүнэ, атын дуора отдельный дизайнердаахтар, им быһылаах уонна хаста да сылдьаллар эбит. Тоҕо диэтэххэ, били методика обучения ынырык мындык ирдэбил күстээх. Ол иһин учууталлар сомоҕо буолан үс күн устата маастарыстыбаларын көрдөрөллөр. Бастаабыт хамаанданы сарсын дорҕоонноохтук ааттаан, үөрдэ-көтүтэ наҕараадалыахтара уонна Россиятааҕы улахан түһүлгэҕэ алҕаан атаарыахтара. Екатерина Мосова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Бүгүн Чурапчы улууһугар Башкортостан Республикатыттан Мурат Ишемгулов салайааччылаах үөрэх министерствотын делегацията тиийдэ. Ыалдьыттар улууска уопут атастаһар сыаллаах үлэлээтилэр. Ол курдук Чурапчы нэһилиэгин Улыбка уһуйааныгар Степан Макаров аатынан Чурапчы гимназиятыгар Радость эбии үөрэхтээһин киинигэр сылдьан төрүт культураны уонна тылы харыстааһыҥҥа сайыннарыыга үлэ хайдах барарын көрдүлэр-иһиттилэр. Маны тэҥэ улуу тренер Дмитрий Коркин аатынан Албан аат түмэлигэр сырыттылар итиэннэ Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт институтугар ыалдьыттаан спорт национальнай көрүҥнэрин сайыннарыы үлэтин билистилэр. Опыт ваш очень нам нравится, очень хорошо организован и очень аутентична ваша культура, и она видна в ваших людях. И, конечно, видно по детям, как они какие они и радостные, с одной стороны, и очень уверенные в себе, и уверенно говорят на своем родном языке. Я думаю, мы много почерпнем из опыта работы конкретно вашего района. Олунньу хүрбэ биирис күнүттэн хүрбэ үһүс күнүгэр диэри Былатыан Ойуунскай аатынан Саха театрын сыанатыгар Валентин Распутин «Прощание с Матерой» айымньытыгар олоҕурбут «Матера бырастыы» испиктээги Андрей Борисов туруорда. Кэпсээн 1976 сыллаахха «Наш современник» диэн сурунаалга тахсыбыта. Төһө да биһонча сылаастар, оччотооҕу тиэмэ күн бүгүнүгэр диэри дириҥ суолталаах. Испиктээккэ билимнии хайдах бара турарын Ньургуяна Егорова баран көрдө. Нуучча культурата православияҕа тирээбит нуучча культурата сүрүн өйдөбүллэрин сыаннастарын сүтэринэр кэмэ эбит буоллаҕына билигин бу Распутины ааҕан көрбүтүм олох даҕаны планетарнай туох темалаах. Чахчыта да уларыта тутуу кэмнэригэр тыһыынчанан дэриэбинэлэр суураллан, симэлийэн сири кытта сир ууну кытта уу буолбуттара. Андрей Борисов Матюраны өссө 1989 сыллаахха народнай артыыс Татьяна Доронина ыҥырыытынан МХАТ сыанатыгар туруорбута. Ону Валентин Распутин ол спектакли көрөн баран бу финала олус күүстээх эбит диэн этэн турардаах уонна мин өссө бу романы суруйбутум буоллар билигин суруйбутум буоллар диир. Бу романы суруйбутум буоллар Тунгуска оруолун сүрүн сүрүн оҥоруом этэ диир кини. Төһө кыалларын дьэ Тунгусканы дьэ Распутин кэриэһин толорон сүрүн оруол курдук буолан тахсыахтаах бу спектакльгэ. Ол курдук испэктээк саҥа технология киирэн айылҕаттан тэйии, ыччат дьон атын дойдуларга талаһыылара, дэриэбинэ эстиитэ, кырдьаҕастарга сыһыан мөлтөөһүнү курдук сытыы кыһалҕалары таарыйар. Гидроэлектростанция тутуллар буолан, үс сүүстэн тахса сыллаах Мочуораҕа бүтэһик сааһа тосхойор. Икки кытылы кытта сибээһи олохтуур биригэдьиири Айаал Амосов оонньуур. Бу оруол ханна эрэ бэйэбэр наһаа чугас оруол. Отун билэбин. Тоҕо диэтэххэ, оту билэбин буолуо да. Дьон кэпсээнинэн даҕаны билэбин. Тоҕо диэтэххэ, мин аҕа кынным Той хайаттан төрүттээх. Ото Той хайа трагедиятын хайа эрэ барыта билэр буоллаҕа дии. Ол иһин бу тема бүтүн бөһүөлэгэ тимирдии диэн тема саха дьонугар барытыгар даҕаны чугас буолуо. Режиссер улахан кээмэйдээх үлэлэри сыанаҕа туруоран аҕай кэллэ. Академическай искусствоны испэктээк ахсын күүһүрдэн иһиэхтээҕин тоһоҕолуур. Маныаха саҥа туруоруу сөп түбэстэ. Сыанаҕа театр түөрт көлүөнэтэ оонньуур. Икки көлүөнэ ситимэ буолар буоллаҕа дии. Уонна туох геройдар бааллар. Икки көлүөнэ икки ардыгар хайтаран хаалбыт геройдар эмиэ бааллар. Саастаах көлүөнэ олох чопчу манна дойдубар хаалыктаахпын, олох дьонум уҥуохтарын оннооҕор көрүөххэ наада диэн өйдөбүллээх. Эдэрдэр буоллаҕына, һоох манна хаалбаппыт, олох антах сайдыыны батыһан барыахтаахпыт, инникини эрэ батыһыахтаахпыт диэн өйдөөх санаалаах дьон буолаллар. Испэктээккэ тыаһын уһун анаан минээн Москубаттан Руслан Мурсикаев суруйда тиэкиһи Мария Докторова тылбаастаата. Эргэ уонна саҥа олох төрүт үгэстэр уонна аныгы кэм утарсыылара Матера бырастыы испэктээккэ бөрүбүллэргэ Саха театрыгар көстүөҕэ. Үргээн Егорова, Стас Потапов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Өссө биир саҥа спорт саалата аанын тэлэччи арыйда. Ол курдук Бүлүү улууһун Кыһыл Сыыр бөһүөлэгэр аныгы үйэҕэ эппиэттиир икки этээстээх 1600 квадраттаах эбийиэк үлэҕэ киириитин үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Эбийиэк демография федеральнай тосхол чэрчитинэн тутулунна. Бастакы этээскэ киэҥ-куоҥ саала, массажнай кабинет, Административнай хостор, тренер, быраас кабинета, иккис этээскэ боксаҕа анаан тренажернай саала, таҥас уларыттар, суунар хостор бааллар. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ республика бырабыылыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Сергей Местников кытынна. Демография национальный проект чэрчитинэн спорт объектара тутуллаллар. Ол курдук былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн алта спортивный объект тутуллан киирдэ. Дьокуускай куоракка, Сунтаарга, Чурапчыга уонна бу Бүлүү улууһугар Бүгүн биһиги үөрүүлээх быһыыга-майгыга спортивнай залын тутан киллэрдибит. Бу объект өр кэтэһиилээх объект этэ. Бу Кыһыл Сыыр бөһүөлэгин олохтоохторугар уонна бүгүн аанын арыйан күн бүгүҥҥэттэн хасыҥҥаттан дьону, оҕону, ыччаты дьарыктыыр буолуоҕа. Манна оҕолор, ыччат бүгүн кэлэн көрдүлэр-иһиттилэр уонна инникитин бу спорт сайдыытыгар улахан төһүү күүс буолуо диэн эрэнэбит. Дьокуускайга футзал чемпионата саҕаланна. Республика күүстээх хамаандалара бастыыр иһин күрэххэ олунньу үһүс күнүгэр диэри оонньуохтара. Быйыл уон бастыҥ хамаандалар ортолоругар Орто Халыма, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас, Мирнэй, Уус Алдан, Нам, Ленскэй, Чурапчы уонна Дьокуускай сүүмэрдэммит хамаандата киирсэллэр. Күрэхтэһии футзал ФИФА быраабылатынан ыытыллар, кыайыылаахтар уонна призердар мэтээллэринэн, кубоктарынан наҕараадаланыахтара, онтон бастыҥ оонньооччулар анал бириистэри тутуохтара. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник салгыы Сэмсэ тыл рубриканы көрүн. Ол кэннэ Уот Дьулустаан сериалы көтүтүмэн этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Үтүө күн болдун. Мюнхеннааҕы кутталы конференцияҕа бу хайдах буолбутун ыталларыгар Америка икки, Европа икки ардылара аппыт диэннэр тоокколууллар. Бастатан туран, конференцияҕа кыттыыны ылбыт Америка вице-президенэ Венс учуутал кыра оҕолору мөҕөрүн курдук дьэ бу дьоннору мөхтө, Европалары мөхтө, демократияҕа мөлтөөбүт, дьон кэргэ санаатын истибэт буолбуккут, уҥа-хаҥас күүстэри тоҕо бу кэпсэтиигэ кытыарбаккыт, симиилэри тоҕо айахтарын бөлүгүт диэн улаханнык үөхтэ-мөхтө. Демократияҕыт оччо мөлтөөтө дуо быыбарга тастан ороостулар эрэ диэҥҥит Румынияҕа президент быыбарын бастакы туурун көтүрэн кэбистигит иҥин диэн уоттаах-төлөннөөх тыллары эттэ. Ааспыкка ити Трамптаах Илон тоҕо Европаҕа уҥа күүстэри өйүүллэрин мин кэпсээн турабын. Ол иһин дьэ итиннэ таайтаран эппит буолуохтаах. Иккиһинэн, Европа боппуруоһун бэйэтэ быһаарыахтаах диэн санаа манна баһыйда Америка өттүттэн. Еврочиномниктар оччоҕо соҕотохтуу Россияны утары туран хаалабыт дуо диэннэр муҥатыйыахча буолбуттарын туһунан суруйаллар. Сорохтор холобура НАТО тайана бу этии, этиитэ киллэриҥ диэбит, Германия христиан-демократтара бу сотору баар канцлер буолуох курдук киһи, чахчы куттала суох буоларга бэйэбит харчыбытын элбэтиэх тустаахпыт эҥин диэн курдук бытылласпыттар. Аны үсүһүнэн, Америка икки, Россия икки бу Европата суох кэпсэтиигэ бараары кынна диэннэр бу дьоннор ыксаабыттар ааспыкка итинэтэн турабын, уйаларыгар чахчы уу киирбит, ол иһин биһиги эмиэ кэпсэтиигэ кыттыахпытын наада эҥин диэннэр хаҥас киҥир-хаҥыр хаҥарастылар. Ону баара Келлак ити Трамп анаабыт киһитэ бу ханаатын истиэхпит да буоллар диэбит. Бу Европалары кэпсэтиигэ кытыарбаппыт, наһаа элбэх киһи санаа тилиннэҕинэ туһата суох диэн кини аһаҕастык эппит. Ол аата бытархай Европа дойдулара араас куолаһынан ньамалаһыаххыт, ону биһи истибэппит диэн кытаанахтык эттэ. Төрдүһүнэн, Европа биир ньыгыл буолуохтаах, бу Америката да суох туспа күүс буолуохтаах диэн ханаалар эмиэ таҕыстылар. Зеленскэй эмиэ ити курдук тылласта. Европа бэйэтэ холобур НАТО курдук оҥостунарыгар, онно Украина армията төһүү күүс буолуохтаах үһү. Билиҥҥитэ ити Америка Украина демилитаризованнай зонаҕа саллааттарын ыытар санаалаах диэннэр кэпсииллэр. Ол гынан баран Америкалар онно ыыппаппыт диэтилэр. Европаларга ол боппуруоһу көлбөрүтэ сатыыллар эбит. Ол эрэн ааҕынан көрбүттэрэ Зеленскэй көрдүүр 150 тыһыынчалаах аармыйаны кыайан хомуйан да биэрбэттэр эбит. Ону ол диэбэккэ ити тылларынан да буоллар билиҥҥитэ Украинаҕа өссө да көмөлөһүөххэ, өссө күүскэ көмөлөһүөххэ дииллэр. Украина иирсээниттэн сылтаан Европа дойдулара ардылара атта, билэргэ курдук Венгрия, Словакия халайааччылара Зеленскэй ыкка бараллар. Аны Трамп кыайан Европа эмиэ бэйэтэ өтө буккулла олорор, Евросоюз чахчы мөлтөөтө, экономиката огдолуйда, ырыынага энергоресурсата барыта Америкаҕа ыга бааллан олорор. Билигин Евросоюз биир хомоҕо буолбатах өссө этиэм, тоһоҕолоон этиэм, араас-араас кыра-кыра дойдулар куомуннаһыылара эрэ курдук. Ол дьоннор да араас-араас санаалаахтар. Америка улуу буоларыгар Европа инструмент эрэ, уобарастаан эттэххэ, урут улуутумсуйбут Европа либерал глобалистар кутуруктарыгар сөрөнөн билигин отоойкоҕо олорбутун дьэбиринэн эрдэҕэ. Аныскы биэригэ көрсүөххэ диэри.